Kaisa good news te khaksang ma panda ini Takarjala mondol ningai ti pramothani sini takhu bukhogro mudi ni netritwa dino je ti prahawo development choli tongmani te sara bharat borshoni loge o ti prahano priority rogoi mudi je super state khaine hinai sakthari tongmani no joto pal ke daisro boi sing mudi ni leadership o ti prahano te bisang sasa do pano ka khairgani hamari to bunani bagai tini sing salprong join khaima hai tabok oro Takarjala mondol ningai join khalei to ega tini borok no sing khabai khobai khalam subuina sokha te kaisa kop kaisa kachana musugu tini o join khaifene sini ti pramothani takhu bukhogrong no kabang ma borok kebeng kha phia borok beba kebeng mano overcome khaigi borok mudi ni netra dinno borok join khaifeka tei buskani salo sing kha khaigo obode hai kabang ma kebeng mani bisingo phana sini jara o ti prahano kaham kereng khlai nanya musugnai development te peace nanya musugnai borok joto ni BJP ni bana o phainai tei ti pramothani kabang ma kebeng nai tabok bo themrang samang tangnai borok no mang kobogo je themrang tangai mungsa mangla dofa bai dofa naslenani walainani bulainani toglainani kesanani kes thangnani rang sabainani asuk simanai Greta Tipralen to hasal nikol sitaw Greta Tipralen ni buko krika intellectual jara singsi intellectual mantung mayentong abo bai dofani समस्या समाधान होय हेको या mungsa tiprahani samung khlai maya mudina kebenke nirok saksak ni ya thino ruwa bai tamani siklai nai abni bagai mudi jini leadership tini je amti haike wan suk mungna harai phainai rokno sing belai khe khabai ko bailam sogo te buskani sala obo haike ne tipramothani themrang samung no yakarei joto mudi ni netra dino phaithang te tiprahano sing joto sara bharat borshoni joto rajya bai baksake chini rajya no busang songsalai nai sara north east tiprahani slai joto ni slai krak rajya chini slai unnati borok si joto mudi ni netrita no romoi tei bakra ke kasana nai tong nangna sabo mudi no kebeng nai nang mudi no kebeng nai ni fan kri kebeng ke saksak si uklok lai nai abni bagai tini tipramothani bisinti sini do fata bo uklok lai tongo abona sing buskang trana ni bagai joto pal ke sakari tong mudi ni netrita dino sing tei bu buskango o tiprahano sing sasas tiprak lai nai te mudi je kogrogo kongno bosbaya mudi sakati prahano seprestit khaya Greta Tipralen ri ano super state snanai o hano khagya o hano susi snamnai ketabok snamna bagai nang tamni bagai kebeng nang manya kha asokdi man ke snam thanigo phaidi phiaba o tiprahani hamarina kebengai kebu basai maya je kebeng nai bo komor nai abni bagai tini sing joto hamarina nagai oro sophaika bonusung khabai kubai lamsoka tabo sing khananai sini tini ni team leader je oro tipramothani ngai oro join khaipene sini takhok bitu ni khoktei sing khananai borok tamni bagai tini tipramothao yakari BJP join khai